Woi, sanak, yang alun subscribe, subscribe lalu. Nak lomak lo nonton video ko kan? Kok ndak subscribe, dicium dek bibia beko. Muah. Lah, salamaik manonton. Anjay nobar. Hayu. Mantap. Beko den pamen jo Gina. Aduh, cantiknyo lai. Wah, cantik paja ko. Hei, yai. Pulang marundo siang. Heran lo den deh. Yo, apo jo kalau sorang? Woi, Bia. Weh, si Pes mah. Eh, cak kabur ni, tahu den dek ko. Di, kalera, lari paja. Woi, Bibia. Woi, Bibia, lari ang. Kancang paja lari leh. Susah ngo den deh. Kunek den. Rancak den kaduan ka Bowo ko. Ayo paja patang diblok nomor cewek deh. Kaduan paja ko. Mak! Nganga! Sayang lah, Mak. Mak ikang, kaki lang ah. Dia jemput lah tu. Weh, weh, weh. Laknat ah. Goblok. Weh, pal. Nang. Dia kan siapa, Kang? Hah? Si Bibi yang apa di sini, Dang? Hai. Mabuk, eh? Kalau sudah main HP, maksudnya ada cewek, tau. Yo. Kaja lah. Kaja. Lah. Yo, cari si Arul dulu lah. Yo, si Arul lah kaja, eh. Ah, di lah. Nan lomak lu nak nangkok ah. Baik tu. Cempeang. Apa ni, Mamang? Eko lu. Nak nang. Cempeang kan. Tunggu deh, Bang. Sini, sini ah. Sekolah dulu, oke ah. Mana pejal? Eh, kata ni, Bang. Yo, alo, alo, alo. Masker kan, ah. Jual ni, Bang, dia cuci tu. Tu ada lah. Hah? Tuang kecil aja lah ni. Eh, anak-anak je lah. Ah, oi. Sikang lu. Manga lai, Mang. Baliak, Mang. Panek ah. Baliak, Mang. Bali susu untuak nenek den ah. Susu lah nenek ah. Tu iyo ya. Amer ya, SGM. GM. Tahu ndak? Barang bali. Udah nampak siapa tadi, Dang? Sia? Si Bibi. Bibi main, iyo, Bibi main HP. Aja nampak dia lari tu ah. Di ma? Nampak dah dia. Ai, nampak. Di ma? Mana tangkok? Mana tangkok? Mana tahu be den dah. Iyo. Dia panik ya. Paja chat-chat surang galak-galak dang. Iyo. Iyo. Aduh, cewek paja kau. Paja jomblo mah. Mana? Siapa tahu baru dapek tang, ada. Dek ibo je urang tidak. Dapek cewek. Cewek semuanya tu. Balik lah. Jadi dang, mana? Palsu cowok. Awak kaja apa? Eh, Mang panik ni, Mang. Ih, biko ni boleh lah. Ni kepo ni, paja. Iyo lah. Aduh, nonton ko lah. Iyo, cepek lah. Cepek lah. Itu Mang dia. Cepek lah. Nanti lah sekolah. Ih. 3:28 A. Banyak tu. Tuang, Mang. Cari dek, Mang. Lah, lah, lah. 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 Ah, ah, macam mana? Peang. Capek lah. Yo, awas tangan, ang. Eh, Mang lah, murah kalian, Mang. Belah, belah, belah. Eh, tu badan si Bet ah. Ado Honda, Mang. Tidak tu lah. Mana? Pas tu Honda. Weh, ado kunci bodoh. Mantap Honda dan tinggalkan. Panik ni lo. Yoi, kai. Mang, maliang ah. Maliang ah. Ni hari ni. Mana tadi jauh? Tenang. Kaja lo di paja situ. Kak. Eh, iyo. Ni Kak. Kak. Nak duduk-duduk se. Mang Yari nak. Surang Kak siko. Iyo. Mana tu kawan? Itulah, kawan pai sama. Ya, Pak. Dia kan lain tu. Lain lah. Gombal se nyo tu. Iyolah. Lamo Kak siko lai? Ndak, sadang tunggu kawan tu. Baa tu? Lah. Apa sih soal mantan? Mantan tu lah masa lalu. Ayo, boleh minta nomor WA? Hah? Boleh minta nomor WA? WA? Minta tu ah. Chat kau nama. Aduh. Oh iyo, tapi awak ndak bawa HP doh. Iba lu kok minta nomor WA tapi ndak bawa HP doh. iPhone 12 lum tibo tang. Lah itu mah. Iyolah. Urang kayo mah. Deh, nak nomor WA awak deh. Nah, kau, Kak. Oke, sip. Beko. Kalau ikut-ikut ni. Siap. Lah, Kak, awak pai lu ni. Tu kawan awak ibo lu, ah. Oke. Lah, assalamualaikum. Wih, ganteng. Eh, ado Gina rumah, eh. Tu Barbie lah tapasang lah dari impor. Nak, main Barbie lah. Eh, tu ma kapalo ko? Ko kapalo ko, ah? Ih, siram kapalo leh. Eh, nak ka pai main ha, janjian. Asik lah, pandai main mah. Eh, iyolah. Siapa main? Eh, kepo mah. Awak nak ajaknyo main boneka. Boneka gitu ya. Kak seksi, Bang. Ganteng lo den mah. Bibia panjang lo. Aduh. Gina. Eh, kok Bang Ino tibo, ha? Dia tu baa, Mi. Eh, pandai-pandai lah. Dia ni cowok, namun dengan kawan. Bapaga gigi kini mah? Eh, iyolah. Patang tu gigi tangga, Cek. Tu mangkonyo gigi paga. Kan tambah cantik tu, nak, nak. Eh, iyolah, Gina kan cantik selalu. Pemain lah. Oh, jadi, Pak Labia. Entah. Penunda lo. Lah, ni lah. Emang kamu beli ya? Mancak. Eh, beli bakso lah. Jadi, yang lama deh. Jadi. Pajan kaduan ka si Bes culik lah, Jang. Emang ada nangis lah ya. Ini udah nangis. Eh, keluar. Lah, oi. Ah. Si Bes ni, ah. Weh. Mas Bes, eh? Ni lah tinggal lah jalan kaki. Eh, emang ini, emang, emang. Tadi cari lo. Iya. Padan ni, cek tadi. Ni ado makanan siko dak doh, bubuah dak doh. Ndeh. Eh, bo, bo, bo. Aduh, aduh, aduh. Ah. Ang nampak si Bibi, ang? Lai ka tetan lah dia. Jo sia, eh? Jo Gina. Jo cewek? Yo. Eh, den cari bisi. Iko dia. Eh, den cari si Bowo je lu. Ma paja? Siko. Itulah, ada yang pergi cari makanan, cek lu. Eh, marah aja. Mana lah, mana? Eh. Mangang. Alah, Bang. Ang pisau. Kampret, ang. Tapi pakai mata, tak, Baliak, Bang. Itu lah, weh. Ang kama? Baliak, Bang. Eh, lah, sabab biar, ang. Aduh, loh. Aduh lah. Pikir si Bob ni, weh, bajalan je, nah. Kamar. Konsisten lah. Yang tengah jalan tu, ah. Eh, Mang, Honda tu. Honda. Honda, rumah ang lah, Honda lah. Lai, lah, Ducati. Woi, woi, woi. Bang, kunci, kunci, Bang. Tahu dah, Bang. Eh, woi, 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 woi. Kau jauh bibir kau. Eh, dalam leh. Sebelah, sebelah. Eh, payah mancung. Capek lah. Apa ni, naik dah. Jauh dulu, Bang, jauh, tak boleh. Eh, dah. Ya, woi, capek lah. Ambiak nah Honda lah. Pandai Honda. Woi, woi. Cuba angkat situ asal dia. hias, biar nampak lancar lah. Hah? Iyo. Pakai kostum. Untuak gaya. Aman. Tolong, Jan, Eza, togak. Eh, nenek. Panggil nenek den, ah. Panggil nenek den, ah. Eh, mak den. Eh, kok kalau urang gigi halus ko? Ndak ado untuak rumah den. Wih, wah. Takkan sawah. Eh, jaminlah. Woi. Kamana den ni? Kalian tolong den situ, doh. Berang, Bang. Oh, kalian den dapek hadiah. Aduh. Jaga. Kolor. Dah. Woi, ya. Capek lah. Capek lah. Bantu ah, bantu, tolong. Eh, beko. Amir, eh. Tak ada bolong lah. Oh, capek lah. Woi, woi. Rancak lah dah. Tak ada bolong dah lah. Rancak tak ada pakai. Anak dah. Di rumah ko. Kalau dia lagi cabiak di rumah. Ke mana ko? Si Bibi tadi, Pak? Eh, pulang lah, lah. Pulang lah, sanjo ah. Yo, Ren. Pulang, pulang, Ren. Tu dia duduk lah. Hah? Jalan ang pulang. Jalan, Bang. Jalan. Jalan lah. Mati, capek lah. Ini lah. Eh, capek lah. Baru kati dia, no. Oh, no. Yang dak ada dua tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih untuk sanak-sanak yang lah nonton video ko, yang lah klik video ko. Jan lupo untuk nonton-nonton video kami sebelumnya. Itu banyak lo kami untuk melawak-lawaknyo, segala macamnyo. Jadi untuk itu jan lupo untuk like, share, komen, dan subscribe. Kalau mulai-mulai dia nak tadi ini nak mandi. Nah, sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi.